Күндү уһуйаан бары үлэһиттэрэ, убаастабыллаах ветераннар, эһигини барыгытын оҕо оскуола иннинээҕи үөрэҕири үбүлүөйдээх 100 сылынан олохтоох дьаһалта, депутаттар уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Эһиги үөрэтэн, иитэн таһаарбыт оҕолоргут билигин дойдубут араас муннуктарыгар ситиһиилээхтик үөрэнэ, үлэлии-хамсыы сылдьалларыттан киэн туттабыт. Уһуйаан биллэрин курдук, дьиэ кэргэнтэн оҕо аан бастакы обществоҕа личность быһыытынан сайдан тахсарыгар сүдү олук буоларынан биллэр. Оскуолаҕа киирэн иннинэ оҕо араас билиитэ, таһыма хайдах буолунан барара эһигиттэн улахан тутулуктаах. Онон баҕара эмит эһиэхэ барыгытыгар, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, Дьиэҕитигэр, дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-соргуну, байылыат олоҕу, этэҥҥэ буолууну, тапталы. Убастабыллаах Түбэчээни оҕо саадын ветераннар, ветераннарын уонна үлэһиттэрин быйылгы юбилейдаах оскуола иннинээҕи үөрэх ситимин тэриллибитэ юбилейдаах 100 сылынан уонна оскуола иннинээҕи тэрилтэлэр үлэһиттэрин профессиональнай бырааһынньыгынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Юбилейдаах сылы даҕатан эттэххэ, Түбэ нэһилиэгэр 1963 сыллаахха культура учаастага сүбэ миэстэлээх оҕо саада аһыллыбыта. Кэлин төрөппүттэр көрдөһүүлэринэн Түбэ, оҕо саада бу Түбэ нэһилиэгэр көһөн кэлэн, дьиэттэн дьиэҕэ көһөн, оччолорго условия суох кэмигэр бэрт эрэйи көрсөн үлэлээн-хамнаан кэлбиттэрэ. Саамай үөрүүлээх түгэнинэн буолар бу билигин биһи үлэлии олорор оҕо сааппыт дьиэтэ 1990 сыллаахха биллиилээх государственнай үлэһит Николай Семенович Охлопков уонна маннааҕы сельсовет дьаһалтата Аммосов холкуос дьаһалтатын өйөбүлүнэн туруорсуутунан уонна оччолорго үлэлии сылдьар Лидия Федоровна Дьяконова сүүрүүтүнэн-көтүүтүнэн бу саҥа дьиэбит тутуллубута. Ол саҕана улууска аан маҥнайгы бары өттүнэн хааччыллыылаах типовой тутуулаах детсад үлэҕэ киирэн нэһилиэк олохтоохторо, төрөппүттэр, үлэһиттэр үөрүүлэрэ үрдүк этэ. Оччоттон баччааҥҥа дылы олох сайдан истэҕин аайы оҕо сааппыт тэҥҥэ сайдан иккитэ көрүҥэ общеразвивающай, общеразвивающай комбинированнай буола сылдьыбыта, иккитэ хайысхата уларыйда, социально-личностнай, экологическай хайысханы тутуһа сылдьыбыта. Бу оҕо саада төрүттэниэҕиттэн бу быйылга дылы биэһин сэттэ сыл ааста, оччо сыл тухары биһи оҕо сааппытыгар элбэх көлүөнэ кэнчээри ыччаттар иитиллэн, үөрэтиллэн, уһуйуллан тахсыбыттара. Уонна түгэнинэн даҕатан оттон бу бары араас кэмнэргэ үлэлээбит ытыктабыллаах ветераннарбытыгар уонна билигин үлэлии сылдьар үлэһиттэрбэр улахан махталбын тиэрдэбин. Бу олохтоох оҕо саада сайдыытыгар үрдүк кылааттарын киллэрсэллэригэр уонна кыһаллан эппиэтинэстээхтик, үтүө суобастаахтык үлэлииллэригэр махтанабын. Ытыктабыллаах, убаастабыллаах ветераннарбыт, баҕарабыт эһиэхэ чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, оҕолоргут, чугас дьонноргут, сиэннэргит ортолоругар үөрэ-көтө, кинилэр кыһамньыларыгар уйдаран өр дьоллоохтук олороргутугар уонна оттон билигин үлэлии олорор үлэһиттэрбэр баҕарабын кыһамньылаах, таһаарыылаах, эппиэтинэстээх үлэни, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, дьол, тус олоххутугар дьолу-саргыны.